Bonjour, aujourd'hui nous allons prendre les articles partitifs. Article partitif هي article زي حاجات أساسية بتتحط في فراز زي الارتيكل ديفيني والانديفيني، بس article partitif اللي هي أدوات تجزئة. احنا اوريدي خدنا الارتيكل انديفيني اللي هو أدوات النكرة اللي هو like a و an، والارتيكل ديفيني اللي هي أدوات المعرفة le ولا الابوستروف واللي. article partitif 3 4 هما du de la de à l'apostrophe و des. ايه ادوات التجزئه ده؟ ان انا بقول جزء من الكل، بارتي باخد بارتي او كونتيتي من حاجه. الدو للماسكولين سينجولير بقول du pain du chocolat masculin، de la ده féminin بس féminin singulier، دول السنجولير خلي بالي، de la confiture. de à l'apostrophe للماسكولين والفيمينين سنجولير مي بيبتدي بالايه؟ بالفويل، والفويل اللي هو الاو والا والاو والاي والاش والايجريك، بس الاش موي. والدي للبلوريال، احنا اتفقنا البلوريال بالاس او الاكس. اكزامبل عندي دي بان اس ودي سكر اس. هعيده تاني انا مع الاكزامبل بقى. الدو معاه دو بان، de la عندي féminin singulier de la confiture عشان féminin، de à l'apostrophe تدي فويل زي de l'eau، des البلوريال اللي هو des pains اس و des sucre، لكن لو des gâteaux هيبقى x. après في كا هنا في نوتس ان احنا ناخد بالنا، ده بيجي مع فيربات، فيرب boire يشرب، وفيرب manger ياكل، وفيرب prendre يعني يأخذ أو يتناول، وفيرب boire vouloir اللي هو يريد wants. مي لكن فيرب aimer like أو يحب، adorer يعشق، détester اللي هو hate، préférer I prefer بالإنجلش معروف اللي يفضل، ده بيجي مع les articles définis. خلي بالي ما بيجيش معاه الارتيكل partitif. يبقى verbe boire manger prendre ou vouloir partitif، aimer adorer détester préférer défini اللي هو le واللا والالابوستروف واللي. نيجي ارجع الليفر او الفيش نقرا الليسون اهو. on emploie les articles partitifs un nom devant un nom قدام اسم pour indiquer quantité اللي هي كمية indéterminée. du masculin singulier، de la féminin singulier، de à l'apostrophe féminin ou singulier بس بيبتدي qui commence par voyelle، دول le consonne خلي بالي، وده للفويل، والدي للبلوريال. النوتس اهو. Les articles partitifs viennent après les verbes boire, vouloir, manger, prendre. Mais les articles définis viennent après les verbes aimer, préférer, détester, adorer. On va les exercices. نحل دلوقتي répondre aux questions. Complète avec l'article défini le la les à l'apostrophe le هو ده ou article partitif. Ça dépend le verbe. Numéro 1. Numéro 1. Et au petit déjeuner, je bois du jus d'orange. J'aime beaucoup le jus d'orange. Je prends aussi du café masculin, café au lait et croissant آخره S يبقى des croissants. Et je prends pain أقول un pain يبقى du pain. خلي بالي من الفرب je prends du pain. أجي beurre، الbeurre أقول إيه؟ du beurre. Confiture، de la confiture.
j'adore confiture adorer verbe adorer هنا verbe adorer وهنا verbe prendre j'adore هقول la confiture ما ينفعش اقول de la confiture d'abricot mais aujourd'hui il n'y a pas la négation خلي بالي négation احنا قلنا un ou une des ou du de la ou de l'apostrophe des se transforme en des apostrophes il n'y a pas de confiture لكن ابتدى بفويل هيبقى des apostrophes je mange aussi je mange هيبقى des pommes des pommes مش clear des pommes tu aimes verbe aimer هيبقى défini هيبقى les pommes on va compléter numéro 6 je voudrais d'un verbe vouloir في كيس او في زمن مش في زمننا دلوقتي مش في présent je voudrais du gâteau il y a du gâteau numéro 7 il n'y a pas de gâteau et pas négation pas de confiture alors je vais manger verbe manger des céréales طيب في نوت خلي بالي فيه ايه هو ان لي مو فيمينا اللي احنا خدناه هنا aujourd'hui اللي هما de là خدنا ايه هما عشان نحفظ او كده اللي هو الكونفيتور خدنا الكونفيتور وفي لو كلمة قابلتنا كلمة الكرام de là لكن الدو كان في كتير عندي خلي بالي منهم الفوكابيلاري اللي علينا اللي هو دو خدنا البر ودو بان وعندي du lait عندي du thé ou du croissant dans masculin وعندي du riz اللي هو الرز وعندي du sucre والفيناغر ودو سل ده معظم الكلمات اللي عندنا في اللسان او الانيتي نفسه. اوكي ميرسي.